Ibuhol maral mathum paiba thabak pension fangduna yumda haikol lekol sengna leiba miyoi amani macha masu gaisu mapalamda lai tamba yaw mahi tamba yaw loina leikhre aigi haikol lekol se fajana de ningthijare adubu ithanda hona moidori aduna tabirendu amukta mateng tobinaba haidodi yaroi asomna han thaba leising asidi ningthijna hore ngarangi asidi ising khara wale masidi ithanda honaba ngamaro tabienda haidodi yaroi asongin han thaba leising asidi ningthina hore ngarangi asidi ising khara wale masidi ithanda honaba ding ngamaro tabienda amta haidodi yaroi kobi khamen sing mana masing asi mayam se loya ningthijare adubu seba singdi khadi wale asi haram laga biren hoida ibuhol la ami machinda tabiren dubu leiram gadrane mayumda leiramadi fanida haida machinda son dun lai tada leiram yam fare aide leiram roirana lambida son dun lakpani tada bu hauji kari honari ge yokpa honaba leitragadi aigi haikol mateng khara pangbiyu aina khangna तारे खुसुमन दम तौजगे थोइदोकपा थबकति लैते यानी आई सोइदना होनजगे असुमना यानारा मतुंगदा बिरियन इबुहलुइदा थबक सुबा हौरे लैसिंगसे इसिंग लोइना कंगने तौरिसिदि होइदुम लेकाइदा पैसा संदोक्तुना मथोइ चाबा सेंथौ याम कनबा मियोइनी अदुबु खोइदुम बिरियन होइदु नोंगमा माके अतोम पैसा दु थौरुगी हाइना लंबीदा लाअमे बिरियन होइगी इमुंगदुबु कना लैबजानो leiramadi phagainja asumna machinda son duna laame namana cha leiramba yam phare biryandi indi leitra noina hena khangiduni haina hiba matam helabanina aduna aigi seldu pinaba tawro natragana hingol pata pinaba tawro nacha nupagi thabakida lawgiba paisani खुरा ngaiba matam khara ngaibiro soina pithoknaba tawrage moi basu athafa mafamda haikol ekol panabagi thabak ama tawibani aina afang thabak suraga isanapa asina angang lari khara taklaga sakhom mai mutanabadi hotnari इपन ngaiba matam khara ngaibiro imana haiba matamse aishu aigi thabakto oigadrana tawbani hauji fawa haidoktana adum leye hoi mungse awaba piba habado oye mama masagi wafam asi tabada koidum sauning na mayumda dumak hanki lambida sana manhu tabak ina thari ngasi hayeng tamba ngamba tabak sunataba sida paisa tingnaba arembada matam mangnaba ima khuragi paisa se khara singkhinaba tawsi sandoi oirasu pinaba tawsi aisu angamba khara putholake mina thina ngangbaje tabada wai pabada su wafam asi tamluge moige haikol mapuldasu पैसा लौफम लेगद्रा हाइना हंगलुगे asi haram laga mathangi numitta biren gi macha nupa mapagi manata salami baba ipan khoidum ngarang laami aigi thabaki da lawruba paisa do piyo haina harami piba ngamudaba oiragana hingol pata piyo harami koi aisu yumuda sel khara pinaba haina khige adugo awatpaduna kai da gaino khanarasi ngasigidi nang chatlo ipa yumda lakla khanarasi oi baba yumda soidan lao aduga khanarasi
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯌꯨꯝꯕꯨꯗ ꯍꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ, ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯕꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯕꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ, "ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯐꯝꯕꯨꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯨꯝꯕꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯪꯒꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯤꯔꯦꯟ, ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯕꯣ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯁꯦꯟꯊꯧ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯅꯕꯅꯤꯅ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯍꯨꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯃꯔꯦꯞꯄꯨ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯗ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ, "ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯗꯣꯔꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ?" ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ? ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯕ, ꯂꯩꯒꯁꯦ ꯇꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯦ." ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯑꯃꯒ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ, ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯗꯧꯔꯤꯗꯅꯤꯄꯥ꯫ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯤꯔꯦꯟ, ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯄꯤꯔꯣꯅꯦ, ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯀꯝꯂꯥꯛ ꯃꯔꯤꯒꯁꯦ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯄꯇꯥꯗꯣ ꯄꯤꯔꯣꯅꯦ." "ꯇꯥꯗ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯣ ꯄꯤꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ, ꯑꯃꯔ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ." ꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ? ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯄꯇꯥꯁꯦ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯤꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ? ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯥꯁꯤꯗꯕꯨ?" ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ꯫